Start and Stop Challenge Part 2! Okay, game! Okay, game. Pikit! Ano, takpan yung mata. Takpan yung mata. Start. Stop. Times 2. 2. Tayo. Buti nahawak pa ako. Okay. Okay. Ako magano na. Start! Stop! 3. No. Ang babait Game, pikit ulit. Kanino mag-start? Kahit saan. Mababait pa. Ay, si Jeron na. Okay. Start. Stop. Ilan? Isa. Swerte Galing ah. Itaas mo yun, no? Ganun, para hindi maano. Pikit. Start. Stop. Nani? Times 10. Wala na patagin mo ka. Times 10 ka pa, Game. Ako na no. Start. Stop. Times 50. Hoy, gagi ka! Tayo. Game 3. Ready ka na, Tron? Start! Stop! 3 lang. 3. Next, Bry. Aray ko! Puti na lang ako. Sakit. Kalog yung utak. Game. Sakit na naman talis. Start. Stop. 5. 5. Ang gati. Pikit. Game, sino na? Pikit. Ako, kahit sino ba? Si Darwin. Start. Stop. Times 15. Ang swerte mo! Nakabawi! Lamog yung ulo! Game! Ako na. Start! No. Stop! Times 3 lang! 3 lang? Sayang! 3 lang! Pikit, mata ikaw na. Pikit! Takot mo yung mata! Start. Stop. Ano yan? Times 15. Hoy! Sorry, guys! Ay, si Brena. Sino na? Si Darwin. Hindi pa ako nagbibilang eh. Siya na. Sige, ikaw na. Ayaw nyo 1, 2, 3, start. Pikit Stop. Uy! Ngayon! Isa lang. Naramdaman niya. Siyempre, okay na yun. Sakit eh. Pero okay lang.